Buddho Dhormo Songhore bondona gorongor, se somare bondona gorongor, Porom Kolyan Guru Pujjo Bono Bhantere. Ar ecche jar uddecche ami ibet egottor oyei, sei proyata punnoboti upasika Prabha Changma dagir sraddho kriya onusthananot bibhinno hiyongottun, biharottun, kutirottun egottor oye mohan bhikkhu songho, songho prodhan ibet Mahaprabhu Jaguru ebong jar matar uddecche ami ibet egottor oyei, sei ei Dharmapur Arjo Bono Biharor sujoggo oddhokko porom sroddheyo Boddoji Bhantere noto sire sroddha chitte bondona nibedon gorongor. Er pasapasi ubosthit agon aro sroddheyo Bosistho Bhante, Sorojogot Bhante, Bisuddhananda Bhante soho aro hoyekjon ottun dangor bhante agon, bekkunore ek somare bondona gorongor. Ar jei bektibo uddecche iyot jei tumi egottor oiyo, sroddhaban sroddhaboti upasok upasika lok, upasikabo hudu jormo loyegoi, hudu agegoi, ami do hi hijeni hobor no pei. Te jidu thokko na keno, jidu jormo lokko na keno, jidu jormo grohon gorokko na keno, ecche tumi Buddhore sakke gurinei, dhormore sakke gurinei, agun pani madi ber sakke gurinei, tar uddesho gurinei nanabidho dan guri do. Ei danor sottor probabe jidu jormo lodokko na keno, sei proyata punnoboti upasika Prabha dagi monusyo kule gele monusyo sompotti, debo kule jodi jormo grohon guri paron doi debo sompotti, ontime nirban sompotti lab gottok. Ei tomar krito punyoni somare mo probojje jibonor punyo rasiyo tarar uddeshe dan guri dongor, tara jeno suki odokko. Asole ma shobdobo ottonto ekko songkipto shobdo, kintu sibe judi ami chinta, bichar, bislesonor maddhome judi onudhabon guri, mullayon guri, se shobdobo asole hub otuloniyo, ekko oi bornona otit se shobdor songgagan. Ma shobdobo asole sontanune jormo obago dega jede se shobdobo age uchcharon gora jiye. Te sudu ami jei Changmagune ma shobdo uchcharon guri ta noi. Ami judi onno jatigunor seleyo dega jaide, Bangali, Hindi ho, emonki sudur Sinodo se shobdo, ma shobdo tarai uchcharon goron siyonge. Ar onnanno jatiguneyo ma shobdobo uchcharon ecche. Te ekko Europor moddheyo, ortat Ingrejinde judi tarayo je mom judi hon, je mo shobdo uchcharon gora oye, ortat mobore kichu kichu akaranto dinedi sibere mulayon gora oye. To senottei ei shobdobore judi ami Buddho abhidhanik orthe judi mulyayon guri, asole jen ei songkipto somoyor moddhe sen bisleson gorana sombhob noi. Ekka guri mui hombe hi mor bektigoto nineni, 8 salot mo grihi mabo jokke kalogoto obar thik mone hoi 4-5 din agendi Biju hure hure more phone gojje. Phone gurinei guri more hotte, "Bhante, tui Bijubot ekkana ai na idu." Hoide tara bari monot utti, hoide din mane monot utti hor. Te mui hongotte ei more monot no tuli, more monot tulile jotodugu tor upokrito obo, sobche gom obo Buddho, Dhormo, Sangho judi sei tinno sobdo judi tui monot tuli ragei parot, sritit thoi parot ebong Bono Bhantereyo se somare judi monot jubi parot, tahole moleyo sorgobaji obegoi. Ei bakkobo jokke mui holung, te more ekkan hoda hoye. Hoide, "Bhante, mui puo jormo dong, mui puo sit purona hobor pange, tui jormo no dotti hobor no pei hor siyen." Mane se hodan hone hoi, mui kintu sot do temon mor se sobdobo tar bakkobo eto hridoyongom gorana mor mattogan mui sot sinde no gorong. Ma jokke muri janar por, sei 5 din pore, te satta kriya gelung, na dahobodo jiyong kare suru hoite. Mane ma, matri biyog. Asole sei dukkogan more nara di no pare. Haron hitte nara di no pare mui mone goronge. Ekdige olode mui jokke hoite probojje lab gojjong ebong jokke hoite hobor pang, priyo biyog dukko jinissan, se sobdobore sittun duri mui ekkan mone goronge, ma jodio sit pulle mui sob somoi ekdin tar loi farok obong, ara ari obong, ei sintegan sob somoi madat ragei dong. Jar karone ma muri ni muri porjonto mor sit puronagan bindu matro hombe. Motei mane sen more dukko di no paregi. Ar ekkan sinde goronge, jokke ami do gram oncholot mor jormo, primary school sej gojjongu, 87 salot hoite mui ghor sajjong. Mane se hoite sene sene probojje oyongi. 96 salot. Senotte dirgho bosor dhuri farok guri thakke, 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 thakke. Ghorot geleyo 2-3 din, 10-15 din, sorboccho maj thangoi di se ugure bej no thangoi. Te sene sene tara loiyo ekkan farok guri thakke thakke, ui soker aral hole moner aral hoi. Te mono aral oi jiye senne gurinei. To ek somoy hi olo, sei bojor khanik porendi mo sidu ekko sromon oye, te prai 28-29 din sromon guri roye. To sene sene te sebatte ekkan monosko gojje, kintu ta maboi, na ta borong, ta ajuboi no thai tara. To sej porjonto ta ajuboi sap denar karone ta ma tara jor gurinei nejai bana jebiyegi. Te sidinne jokke hani hani sromonye, habor pele pele, habor pele pala haner, te mottun ei sit puri udilogoi. Sei muhutte te ekkan jinis monot utte de. Ortat hedokke ui je ma jei bojor khanek age muri jebar akkendi je sob bakkobo je hoda hoye, "Bhante, tui po jormo no doi, tui hobor no pebe se dukkan hara hoi. Mui jormo do mui hobor pange." Te se hodagan monot udilogoi de, o, te do ibe mui jormo yo no dong, tare mui hissu no gorong. Sudu matro maskani kasakasi sromon guri rolo. Te tara ekkena hani hani jokke jalloi, mottun sit purelloi. Ei sot upolobdhi ecche de, ma sit puronan kake bole. Se ma hodan sekkene ta monot utte de, mane ma je hoye sit purona henekke jinis. Te mone mone sot elode abekkan. Mui jormo no de gurine mot ettoman sit purelloi. A ma more jormo di. Hedokke sit pucche. Te sot se abekkan mui duri ragei no parongor. Te jerandi te mor olode asole kisu jinis je onge, iye jinissan practical Hono jinis judi siyen judi chorcha gora no oi, siyen judi chinta gora no oi, siyenor judi tatporjogan judi nijor dhyan dharonat judi upolobdhi judi no oi, asole hono jinis bujona, hridongom gorana, mullo bujona, ba hono ekkan sotto jinissan udbhabon gorana no oi siyen. Mane, sotte hobor peyonge sit purona jinissan, ar gyano siyonge upolobdhi oide, ba manjor ekkan gyan ekkan udoy oide, judi hono sei je judi sommukhin oi paide oi. To sei karone mui janani upolobdhi gollungi, oi ekkan hoda agede, daat thakle bele dater morjoda no di ami. Amiyo sedokke hodokkani mulloban bekti ok, sompod ok, siyen ekkan mulloban judi, siyen judi bostu ok, hoito ami judi sei somoyor judi mullo di no pari, tahole asole jibonor moddhe onusochona, onutopto sara hissu nei. To hajei judi sottikar orthe ei bekti ok, sibe ma ok, bap ok, hono ekko dhormoguru ok, ekko upokari bekti ok, sei mulloban bektibo judi jotha somoy judi mullo upolobdhi gora no oi, ar judi ei somoyanore judi sothik somoyanore judi mullo de no oi, hono bostu judi mulloban oi thai oi, se bostuano judi mullogan judi dharon guri judi para no oi, asole prottekti jibonor sottogan upolobdhi gorana, sottoganore janana sombhob noi. Haje mui mone gurim, upasok upasika lok, jeno prottek mulloban jinis, bostu ok, bekti ok, sibe onno kisu ekkan upodejo ok, jeno ami siyanire mullo dinedi jothajotho-bhabe ami ei sei mullogan orjon guri pari. Ei uccan, ei upolobdhigan bekkunor udoy onei oi, jar jar ma bap agon, tara jeno sei mulloganore dharon goron, sei mulloganore jate buji paron, ebong sei mullogan jate goron gurinei eke oporor proti sarthokota guri paron, ei protyasha, ei kamona ragenei, ebong porisese arekbar punyoboti upasikabor mongol kamona gurinei mo hodagan ibet doi duje dilung, bekkune suki o.